Mama Laiba Kidamak Tawaina Ponta Pikraba Lona Tinkraba Lal Holop KYKL Ki Lanmi Sanglop Miyamgi Yawol Lanmi Ge Second Lieutenant Patho Oinam Telhaiba Atopa Ming Landaba Amate Lona Tinkraba Lal Holop KCP Ge Lanmi Sanglop Miyamgi Fingang Lanmi Ge Comrade Lance Corporal Ahantem Bishan Atopa Ming Kanglai Aniki Mafamda RPF na Yawol Gi Kaikum na Boat Bagaloina na Awaba Fongdurukli Lona Tinkraba Lal Holop Asiki Assistant Secretary Publicity Pumpkinna Thadurakpa Cherol Aman Hai Athoba Anina Ninghanna Bat Laitana Manipur Gining Tam Lantingda Thawai Katkhiba Asida Party Asina Yawolgi Kaikumna Bot Bagaloina na Awaba Fongdokli Laikhidraba Thoba Niki Imung Manung Sagaina Tai Amade Marup Mapang Singi Awaba Dasu Party Asigaloina na Masigi Lanmi Sanglo PLA Saruk Yari Laikhidraba Thoba Aniki Thawaina Manipur Imagi Tampakta Ingna Chikna Pothaba Oiresanu Haina Cherolasina Makatana Fongdurakli